Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tewriqt-agi n ddemma, anda bɣiɣ ad wen-id-awiɣ yiwet n teqsiṭ d tamecṭuḥt yesɛan lmeɛna i d-ɣriɣ ass-akini di internet, ass-agi n wass n lǧemɛa, 24 mayu 2024. D taqsiṭ yesɛan lmeɛna, axaṭer tettwellih bnadem, slewt-as-id. Yenna-yak, wwin-tt-id di internet, yiwen n site yettwassnen tura, qqaren-as Le Pauvre Millionnaire s trumit, ma nniɣ-t-id akka s taɛrabt, المليونير الفقير. Ruḥet ar Facebook, ad d-tafem ayen yettawi-d tiqsiḍin sɛant lmeɛna s waṭas. Donc, akkagi d yiwen uqcic d amecṭuḥ, yettɣima di lmitṛu, rrif akka deg yiwen umkan, yettawi-d yis ikeryunen, akka mi k-id-tettwalim ar dakini, ata ar dakini. Ikeryunen, yesrusuy-iten-id ad ten-yezzenz, ma d-yerbeḥ kra, en même temps yesrusuy tabwaṭ, ma yella wara t-id-iɛiwnen, wara s-id-ifken idrimen, akka, c'est comme de la mendicité, mais en même temps yezmer yiwen ad yaɣ ikeryunen ɣur-s. Donc, iɛedda-d yiwen, c'est un homme d'affaires, yettɣawal akkenni, iwweḍ-d ɣur-s, dɣa yeṭṭef-d akka 1 dollar, iḍegger-as-t ar tebwaṭ-nni-ines, dɣa yewwet iɛedda. Yelḥa. Umbeɛd yelḥa ciṭuḥ, yuɣal-d, yuɣal-d l'homme d'affaires-nni, costume, cravate, ayen akkit, yewweḍ-d ar uqcic-nni amecṭuḥ, yenna-yas: "Semmeḥ-iyi, semmeḥ-iyi, ur wwiɣ ara sselɛa-inu." Yenna-yas: "Ilaq ad awiɣ kra n ikeryunen akini." Yenna-yas: "Dayen ttɣawaleɣ kan, fkiɣ-ak-id 1 dollar, ilaq ad awiɣ kra n sselɛa-yakini." Dɣa yerna-yas 1 dollar nniḍen, ixeyyer-d akkagi kra n ikeryunen, yewwi-ten, iruḥ. Akken qqaren, ruḥ a zzman teqqleḍ, yiwen ubrid, yiwet une cérémonie, une grande cérémonie, akkagi yiwet temlilit tameqqrant. Winna, l'homme d'affaires-nni, yeqqim kan akka, mi d-iruḥ iqerreb-d ɣur-s yiwen n ilemẓi, bien habillé, yersa mliḥ, yecbeḥ, et cetera. Iqerreb-d ɣur-s, dɣa isellem fell-as, yenna-yas: "Azul." Bon, s tegnizit. Yenna-yas: "Azul", winna yenna-yas-id: "Azul." Lmuhim, yenna-yas: "Kečč ur tceffuḍ ara fell-i, ma d nekki cfiɣ fell-ak aṭas." Yenna-yas: "Amek?" Yenna-yas: "Bon," yenna-yas, "nekkini lliɣ d amecṭuḥ imir, donc c'est pour ça ur tɛeqqleḍ ara, ur tceffuḍ ara fell-i, ma d nekki cfiɣ fell-ak, cfiɣ ccbiha-k, u diɣenni txedmeḍ yiwet lḥaǧa i yi-d-yerran lqima-inu. Lliɣ am akken d aṭellab deg lmitṛu, yiwen ubrid tɛeddaḍ-d, tenniḍ-iyi-d, keččini, c'est un homme d'affaires am nekkini, donc ad aɣeɣ fell-ak sselɛa, ad ruḥeɣ." Yenna-yas: "D ayen i yi-encouragin, fkiɣ lqima i iman-iw, umbeɛd qqleɣ effectivement c'est un homme d'affaires, qqleɣ znuzuyeɣ ḥwayeǧ timeqqranin, armi ass-agi mlaleɣ-d yid-k." Voilà, donc, winna, s lmeɛna i s-yenna akkenni, imi yeqqel ɣur-s, yenna-yas: "Ttuɣ ur wwiɣ ara sselɛa, keččini c'est un homme d'affaires am nekkini, donc ilaq ad awiɣ sselɛa-inu, ad wteɣ ad ɛeddiɣ." Yefka-yas lqima, yerra-t xas akkenni deg umiṭru, lqaɛa, yeṭṭalab, yeznuzuy ikeryunen, meɛna yefka-yas lqima, yenna-yas: "D ayen i yi-yeǧǧan, fkiɣ ula d nekki lqima i iman-iw, refdeɣ iman-iw, qqleɣ c'est un homme d'affaires, akka am keččini, aql-aɣ nemlal-d ass-akini." Wakini, bac ad d-yini win i d-yuran taqsiṭ-akini, belli d lɛali ad s-tiniḍ i lɣir-ik awal lɛali, bac akkenni ad irfed iman-is, ad ifk lkuraǧ i iman-is, ad iɛiwen iman-is, u ad yexdem, u ad yaẓ ar zdat. Voilà d acu i d lmeɛna n teqsiṭ-akini. Donc, uqcic-agi amecṭuḥ, l'homme d'affaires, yebdan d amecṭuḥ, yeqqel d ameqqran. Tanemmirt-nwen, ar tufat. Voilà. Surfet-iyi.